Tuni kong gen ding thute pen thupi pian ahih teh mate, hia laibu tawh an ngiat ing ei, mangngilh ding khawng, ka mangngilh khawng om kha ding lau ka hih teh maw. Tua hi na kei pen live khawng kha ahi zong mate, hi dan video tomno khawng hi leh kei hi dan a let dan a ka kizaih ziauziau. Bangmah preparation zong om lo in a mate, ka ngaihsutna sungah teh a gen ziauziau hi na. Tua tuni pen bel ka gen nop teng a kicing lo ding lau ka hih teh, hih video khat sungah bek a gawm nuam ka hih teh, laibu zong ngen kawmkawm ning in a maw. A masa pen Zomite lakah i buai penpen maw. A Zoland PDF a deih pawlkhat om, a deih lo pawlkhat om in a, a deih pawlten pen, a deih lo khempeuh pen, Zoland deih lo khempeuh pen SAC deih cihna hi tuan lo maw, na tel ding maw, na tel ding maw. Zoland deih lo khempeuh pen SAC deih cihna hi tuan lo. Dalan cia zong sutsue pahpah ding zong hi khol lo. Pyusawthi cih ziauziau a mi mawk koko ding zong hi tuan lo maw. Tua hi na tua ngen nuam ing, kei lian bang bel SAC deih loh cih taka deih lo nu hi ngei. Hih tawh lai hi a kipat cil lam in a, a no teng ma in a let tong chang khong thau in a, ka nu khong mang a galtai kei hi na maw, tua zah dong a kipanpih hi na. Bang hang in a hih Zoland PDF pen ken panpih lo ka hiam cih leh, a thei khinsa zong mi tampi tak bel om nu cin in a, gen kik ni tuni maw, hih pen gen kik ni in a. Bang dan a gen nuam ka hiam cih leh, kei pen Zomi panpih maw. Hih Zoland support a maw, makai lamte pawlkhat hih USA te pen in pen Zomi cih deih lo. Bana tua kicang a ZIUSA pen deih lo. Tua kikal a ko pen ZIUSA makai khong sem, ZIOK makai khong ka sep lian tawtaw lai, hih hun pen kituak lian. Mipi a so laitak tua pen amau pen kei pen ma a la do tang a hong do uh maw. Kei pen fake account tawh ka man tuamtuam hong ko cih taka hong ko, ka nu ka pa a kipan mate, si dek a hong ko, kei a ding pen lungtang nat dih le ka natna tam luai na. Tuate khong pen ngaihsun nuam lo ka hih teh, ken zong tua teng pen hong ko teng pen kei pen a khasia kei ding, kei pen hih dan lai khong an nawn lo ding, pau nawn lo ding cih khong amau a deih e maw. Amau hoih lo na teng pen a sel sim ding pen amau a ut hi na. Tuang ken lah pulak den kei, pulak den kei ka hih ciang makaite pen heh luai ciang a, hih lam a makai pawlkhat in fake account tawh numei khat pen do cih taka hong do man in a, ken bel vangam hong tunpih phial zong Zoland PDF pen cikmah hun a support ngei lo ding ka cih pen tuma kum 3 kum 4 lai pan a ka gen ciatciat hi na. Hih tawh lai hih tawh kisai a mate Zoland supporter te hon khat in zong hong huat lo, ken phamawhsak khol lo. Bang hang cih leh ken man ka kisak leh ken kuamah zong a kin pawl hi lo maw. Tua hi ciangin a Zoland pen ken tua ni a kipan a panpih nawn lo. A masa lam in a bel hih lam a makai mihai hon teng bek a hai ka sak le tun pen, Kawlgam lam a makai mate Zoland PDF te i makaite zong hai, a haina uh kilang tektek in a, nunga zong Tidim teng ding, teng ding a ci uh ciangin a, bom khong kikhia khangno hon khat si. Zoland PDF te a sihsial in a kei ka lungnuam lo maw, bang hang cih leh i tugual i tagual khong hi na, tua pen kuakua a si zong kei pen a lungnuam te lakah kei pha ngei lo, kidahpih mahmah. Tua banah khatvei ni nungkal a mate padal zong amau pugual pagual khat pen hih dan in a hong mawk thatsak cih khong pen ka lungkim vet lo. Tua banah tuni in a khangno khat zong mate kum 18 nangawn cing nai kei le kilawm veu, tua khat pen mawk mat in a Kachin gam khong puak in a si ci ziau a luang nangawn pia lo cih dan khong om ciangin a Kawlgam lam a PDF makaite zong a gina lohna uh kilang tektek ahi ciah a kigen ziahziah ta hi ve maw. Tua banah PDF, hih Zoland deih lo khempeuh pen mihai dan a na cih det kei uh pen maw. No bangzah pil kisa cih zong question zong dong nuam ing maw. No bek a mipil kei dan a pau den kei pong maw kei. Ken maw, ZRA pen ken minam galkap cihna khat tawh ka support hi na, tuang kei pen ZRA tang a, a tangmi a zong kei si ngam lo. ZRA te in gamtat sia ahi dan a mi khong mawk vuang mawk that khong om le hong gen leu teh ken zong speak out ding, gen ding hi ziau le. Kua le comment hon khat mu veng aw, nak zang a ci khong hi na. Tuate khong ken thei kha lo e. Ka thei khak lo ken koi cia pau ding, ken ka thei khak teng a pau hi ziau le le. Tua hi ciang a, a man lo tak a amau a gamtat le zong ken a pum gup ding lak a kei pha lo maw. Bang hang cih leh mipite mah thupi sa zaw ka hih ciang, nuntakna mah thupi sa zaw ka hih ciang a, kei bel tua dan a, bang a pum gup policy pen ken nei lo maw. Tua hi na kei muhna tawh kituak lo khempeuh zong ken mihai a hong mu lo. No pen bel no muhna tawh kibang lo khempeuh pen mihai a mu mawk na hi ciang tua pen poi mahmah e. No e bangzah pil kei na hi vua, bangzah hau kei na hi vua cih question khong zong kidong kik leng zong no zong za nuam lo ding na hi ciang mi pen mihai dan a setsan pahpah kei vo cih zong gen nuam ing. Tua khit ciang a PDF Zoland in mipi a ding a na hoihhoih tak a sem le pen Mipite in hi dan a gengen lo ding e. Tun hoih lo tektek ai cia kigen tektek, amau tua pen nasa tektek, fake account zang tektek, mi do tektek hi mawk in ah. Hih fake account tawh mi do tua pen cik mawk hi in ah, Kawlgam la kikhel kin cin, Zogam zong kikhel kin ci maw. Tua kiciang tulaitak pen bang a, na pupu uh, na pupu uh ci a at dente. Hih SAC te pen na pupu uh ci den ke. Tua a atte limlim pen maw, a zenzen a SAC bangin maw, gong ya thu, mun pia dingin a sum bang pia le ei mai ah a tawliak dingte pawl hi. Bang hang cileh amau pen hih Zoland makai khong pen bang hang sem na thei uh hia? Sum a duh man uh e. Sum a nek sim man uh hi lel in ah maw. Tua lo in ah zong a innkuanpih, a unau sanggam, a pawlpi tawh zong a kilemte pawl zong hi khol lo. Mi tawh a kilem lo tata pen makai sem in ah sum duh man hi lel e. Ei mai a amau pen tawliak daidai a a pai dingte pawl hi in ah maw. Tua hi in ah mi khawng pen na pupu, na pupu uh ci in ah, amau Zoland deih lo khempeuh pen SAC te pen i pu ding a hong ci nuam uh e. Tua hi ciang a tuni hih video kong kizaihna pen PDF Zoland deih lo khempeuh pen SAC a kipanpih hi zenzen lo. Deih lo cih tak a deih lo, no sangin a deih kei zaw lai uh ngei maw. Tua kiciang dalan cih pahpah nang zong thu om lo. Tua dan a na cih nop uh leh evidence tawh hong lak leute, dalan sepna, SAC te ka phatna uh ahi zong mate, ka gen a hoih, a hoih ka genna khat khawng om le zong hong lak leute, tua hi leh nong sutsuaina uh pen a cong uh in pan ding hi ci zong gen nuam hi. Them bek pau ding ka ci zong minute 6 hong pha in ah, hih pen bel tuni ka lungsim ah hong om vat teng lai tawh at in ah, ka mangngilh ding lau e maw, a chet a let teng tua dan hi e maw. PDF Zoland deih lo khempeuh pen SAC deih hi tuan lo. Tua kiciang a hih gam ah refugee ahi zong, asylum tawh ahi zong i tun pen a kimangngilh zong hi tuan lo. Tulaitak pen PDF Zoland te i gamtat pen hoih kisa lo, a makaite i gamtatna hoih kisa lo ahi ciang a kisupport lo hi ziau le. A support huai mahmah, mipi galkap mate, mipi galkap taktak hong om ciangin a no mai in a kei pen a support masa ding nu hing ci zong gen nuam hi. Tua pen kei feeling ahi te, kei feeling pen no a tawh kituak kei le no nong sai theihna om lo, no i feeling pen zong kei tawh kituak kei le ken en lo hi ziau le. En lo, comment lo, hih i thugen, hih pa, hih nu i thugen pen kei a tawh kilehbulh ei, en lo hi ziau le. Tua danin a na om siam vo ci zong gen nuam ing e, lungdam.